Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya tipanagan mo ko na. Tigre, Padre. Nay, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Magan tinarungsot nga ayot tayo ta. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming mabalin amin, doming mabalin amin, doming mabalin amin. Doming mabalin amin. Mabalin namin. Doming, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontrabida, ken observer. Di yung diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat ita, iti sabalimanan aparang iti panakigasang-gasap ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Adto iti istoryangin kam pinalwan. Bakuna. Dito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Umdas marin na pang mabalawan da iti presidente. Naginad ka no, pan nakagatang tayo iti bakuna kontra COVID. Ay apo, noan niya la di tanter aramiran da. Wano mapampanunot da matapang babalaw iti patpat gana pangulo. Danto pa'y sikat ng artista nang babalaw kin ko na. Ay uwan, nagtrending sa pa iti social media da nga isyo. Sanda makita aya ter aramidan ti presidente para iti pagilyan tayo? Ano nga ron ti bulsag, adi mo't bulsag. Ano nga ron ti mabalin tayo, naawan pa tinananay bakuna. Wan. Tanya dyan may sa adamag anang ako iti sikat a radio station. At dadagiti daddo maapagilyan ang nakapartot iti bakuna kontra COVID. Adida ka no aglago pa'y taunang enda bakunaan dagiti umili da. Awan mabalin tayo Pudno? At damot sa parto at ipagilyan tayo. Awanan damag no niya tinapasama kayo. Kasi ti may samarin nga agas. Ngay tala nga nagbalin nga isyo. Dahil ti nga agas kat para iti ayop. Naduktalan da nga epektibo para iti tao kan mabalin na pangontra iti COVID. Saan manen ang mapalubusan? Siyempre, adda manen kontrabida. Saan ka na ang mabalin nga usarin ti tao? Ay, anyan. Adda nagparang a doktor nga akin aramid kan nairesita nan iti ado a COVID positive ang nagimbag. Mailagayan. Ado ka nung tinangar-aramat na ito. Adulat talaga iti question. Porque awal lisensya na kan manya pa dita. Saan na rehistrado para tao. Ay na. Daytan Dapay nang ibaga alida kaya ta mausar na itang agas. Tanda ka nung may sa nga agas. Ngam kuko ti may sa akabagyan ti may sa na nga itong opisyal. Basta makatulong lagi, di kumaa. Kumaan? Dayta, matima din maminsan kada tayo a Pilipino. Ado ti imbento ti Pinoy, nga maharang ako nada. Wala ito, sanda kaya ta bumaknang uno ang sikat na ita tao. Pagangayan na, ilagon ton ti imbento iti sabani apagilyan. May panagan tumot tayo niti makagata. Kat parawarin da nga iso ti nakapartuat. Into nagsubli kada tayo, nanginan tinasao a produkto. Owen, nalalam. Amo, ado mo tinapaspasak maipapan ka dagiti masirib nga inventor a Pinoy. Ngam, saan a binigbig ti gobyerno? Kasta ti mentalidad ti kaaduan.
crab mentality. No kumarabas ng pangato di kaduana, gamatan na, kat matinag, tapos nagpababa. Huwin nga rod. Ang back to main topic. Ah? Mabakunaan nga ta amin na Pinoy, ang nasurok sa nga 80 million ti population ti Pilipinas. Napanan ni Rosa. Agsurat ak kumamot din, tapos madamalpas ko. Madya. Makaununamot na Diyos suyab. Just kim na ito. Ayan, masapol alabanak ito glip ko. Sana mabalin na awanan manan maramida. Ay, malay. Ang isa sa rolakag tid suyab. Hindi nga ito napagusta. No, may mayat tiriknak ng makariingak. Ay. Adumot lang ang tinagpalista ka dagiti senyor kung nagtima ko na akakurapaya nakabaranggayan ngagpabakuna. Adamot din ado ti madi. Anya, Agpili da. No tay ka no agaputsi na bakuna. San langin, sanda kayat. ang mga noon nangagdamot ti damag. Asaan nga irekomenda ti ahensya ti salon at ang mausar da di abakuna kadagiti 59 years old ngagpababa. Okay, siguro Ay, urasyak mo't Na, No, dahil ti may bakuna kanya kay jak kayat. nagado aparikot mo't laday ta COVID vaccine. No, saan akong pulsare ay saan nagpabakuna. No, gasat konti matay, ano jak agpabakuna ka? Anya nga rod. Isungatan natin kadang ko. Ay, apo aya. Adamot gayam dagiti partwat ni Pinoy ang mabalin nga alternatibo apang kontra iti COVID. Ngam sanda akit pausar no mabalin. Kaslan nang nagkuday Wen, porque awang kanot nakarehistro, akas di nga agas para tao. Ta para ayop ka no maday dyan. Kaya madumot din ang ibagaan na agasan da. Kanawan mo't da sa napasama kadakwada, iti pa nagtumarda. Gapo nga tata para ayop. Siguro No mabalin lakid dia para tao ko, madi pausardan. Tano agpanuray tayo iti bakuna. Ay susapo aya. No basit to dinabati a Pinoy, di pa ikit. Ay, na di pala nakumplito siguro agad-agad di gobyerno. Abay, dakayaw, kaya't lo ti mabakunaan. Ay, no siya, saan ko akayat? Mga no isupa, iti pakatayak. Saan mat siguro, nana? Tapang kontra COVID nga rod ka no daytoy. Urayan niya ti bagbagam, Rosa, manjak. Nakarkaro ka niya. Oray kat lakaya kon. Dayta nga rod kad. Kaya't kung agpaot kayo pa dito'y abiyag. Anya pailat gapona. Kat agat daga kamin ako nada. Husto daytan akapaot ti panagtali na admi dito'y abiyag. Ay, uray siya. Saan ko matakayat ti agbakbakat unay aging gagkabawak? Husto ni Maring. Rosa balasang ko. Iswabay-bay among dayta bakuna dita. Anya? Kat, saan pa'y matkitihan kapilitan? Kan maysa, mas dawak la ang Rosa balasang ko. Apay, ama pulon?
Apay adag iti nakurapay. Ken lalakay wino senior citizen ti una enda. Ay, siyak ti mang sungbat. Kaputa awanen serserbi tayo alalakay kan babakat wenno nataangan tayo kan panggasgastusan na tayo ti gobyerno. Ay, kaya ta matay tayon. Anya? Osto, ti kuna ni Maring. Kastamat ti ammo. Iso amanjak. Manumot lang aldawan winubulan tayon. Yapurada pa ilagmat ti ipapatay tayo. Manjak. Manjak ti agpabakuna. Nagduduma ti rason ken kapanunutan dagiti kabarangayan tayo. Nangruna ka dagiti senior citizen may panggapiti dayta a bakuna kontra COVID, Tom. Kasta? Kasi tinaibaga kita yan. Dayjay kano ti kang runaan a rason adida kayat. Ang mga nadada bumiitan ti papatay da. Opinion na dayta Nga, adamot kit di rason da. Ano ka dagiti mas priority? Dagiti frontliners. Isumat. Ken ala di bakuna asa na mabalin ka na kwada. Tay naggapo di China. Isumot ti bagbagada. No apay kit di Naibagam nagapot China kat adot aglibi. Wala ta, naggapo ka nga ro di China ti virus. Iso nga ibagada nagkwartaan ti China. Ta kitam lang. Virus nagapoy di China. Bakuna nagapoy di China. Face mask kadwa na nagapoy di China. Wan nga raw. Ken awan sa tigatang mga alikamen ita. Kas kadagiti gadget no di nagapoy di China. Naku namon. Made in China amin. Pakairan-ranudan tayo man. Amangan no inton agangay. Ultimo lungon made in China. Hindi pala rumor day ta adamag may papaniti bakuna. Adon tagtukyan ngagpabakuna. On nga raw, mabuteng da. Ado ti rason. No apay adida kayat. Mas kabuteng dakit din ti bakuna ngam ti posible apan nakakapit day ti COVID. Narigat nga rod nga ilawlawag ti isip ti may sa tao. Mabuteng da ako na day ti COVID. Nga mas mabuteng dakit din na mabakuna ano di kaya po ay Ang dapat kami mangmangang dama di nga epekto ti bakuna kontra COVID. ken adda ngamin idin imuna adamag anatay adagos dagiti na bakunan. Santay lang nga muna. Ay ken na siyempre adamot dagiti kabagyan da nga updated may papaniti bakuna. Isuda at nang ibagbaga. Ngam ko namat na iti daddo ma. Di tayo ammo no aramid lang na iti kontrabida may papaniti bakuna. Ay, adala amin ditan dumeng. Adumot na iti nabakuna na frontliners, kaskara iti health workers, aging kakara iti barangay emergency response team, nagita tinabakunaan, nagiti medical student, ora nagiti police, soldado. Ngam awan mo tinipat padabag anatay kadakwada sanaya. Kitwan, ang ko na nagiti daddo ma, siyempre sandan ngay padamag, tapno saan nga agbutang nagiti tao. Ay, hapo. San kun nga mo, no iti sa ukiti dayta. Basta siya, da kami kenanang yaw, saan kami pailang agpabakuna. Basta, Rosa, uray siyak. Basta saan lakit din kapilitan, saan nakagpabakuna. Ngamda kami kan domeng, padasan mi kanunanang. Anya, At least, mas natigpig sa kano pailat resistensya mi. ay, iso Kano mayat kada kami, talaga kadi adiyo pay kaya. Ay, makitan to.
Sige Saan na kayo mapilit? Tasigon mo't lang ka dagiti agtuturay. Saan nga ang kapilitan? Isumot. Kun agkurang mutlaang ti bakuna. Mabakunaan ka din taminilyaw nga umili. Ay, awan latab mo kaon. Nukasta, talaga adiyo kayat, ama? Saan kagawad Edsyang? Nga manmano kayo laengen adi na bakunaan kadagiti senyor. Di iso. Tapnuman manu kami laeng amatay ama kubig no bilang. Anya? Uwan mat. Alakat, adakada kayo dayta, Ngem, awan to ko ti mababalaw, no adamadi ang mapasamak kada kayo, no di kay agbakuna. Kas itinako na kagawad. Lakaya kon. Agat daga ako nadan. Ngem, idiin kay pa nagpabakuna, saan laeng ati bagiyo ti Salbaryo, ama. Agraman pamilyayo ken komunidad. Amom kagawad. Iti aganay wenno nasorok asang nagasot a milyon a Pilipino. Panagkunam ka day, ket mabakunaan amin. No mabakunaan man, kano? Sigun iti damag, nagdakulan ti utang ti Pilipinas ang maigatang iti bakuna. Alakat, nagduduma talaga ti kapanunutan ti tunggal maysa, ina, ama. Ngem, kasi tinakunag. No saan nyo akayat? Ta awan pa'y mutlaang ti pamilin a masapul nga agpabakuna tayo amin. Adda kada kayo dayta. Ewan no sanda kayat. Anya nga ro, ti mabalin tayo kagawad. Ang kasanon, no sana pa lang idaw-dawat sirman ket isudan to ti maapektaran ket agwaras alalo ti COVID dito'y lugar tayo. Awan pag nanagan tayo, nabakunaan tayo kontra iti COVID virus. Saan tayo na basta captain data virus? Chairman? No pa'y kasta. Saan tayo kumanga agpakampante ako nada? Naputan na bakunaan tayo, kada saan tayo nasurudan dagiti alagaden? Tapno maliklikan, ti pan nakakapot tayo iti nasaw a virus, kagawad. Ay, daytan saan tayo maibaga? Amoy yung ti tao, makawaya labasit ko nam no nakabulo sa naturaw. %90 kada iti kabarangayan ng tinabakunaan. Good. Ang dala talaga iti makunasulpang buno talaga ang madi. Ay awan mabalin ko nakmanen. Aging ga iti awan pamilin a compulsory ngagpabakuna tunggal may sa kada tayo nga umili iti Pilipinas. Saan tayo mapilit ida kagawad Portugal? Sa bagay. Saan tayo makit di akas karang iti daduma pagilyan, dandanin mabakunaan da amin nga umili da. Gapu, tada kwartada, napunduan da ita. Ang damot kit di may gatang tayo sa adda alagadan na saan na mabalin ti ag down payment. Aging iti saan ka no may deliver na iti bakuna. Dayta na. Ngum dayta mo't sa ti may sa requirements. Masapol nga ag down ka kadag iti pagorderam iti bakuna. Makiro nga rob. Ti kayat na nga takot, si Udi. Yung saan nga rob mo't akayat da iti agar aramay. Ay naku, ano ba talaga kuya? Nasorok nga 100 million na Pilipino. Ang masinula na iti nabakunaan. Kaanon ta mabakunaan ti sibubukala population ti Pilipinas. Agsabalin ton ti presidente. Di pa yun naka-million sa tinabakunaan.
Oh, lakay. Apa yan? Anyat mapaspasama ka, hindi nagbugsutan. Bigla nga ron nga mado, dagiti nagpositibo. Ay, takasanumot nga, men. Idi na bakunaan dan, pulusan, adi na nagtungpal iti alagadan, tap na maliklikan dati COVID. Nagtangkan mo't ngamin ti ulo da. Awanan agsuot iti fish mask, kaskada fish shield, sa nagado nga okasyon. Dayta nga ron. Ay, tidakes na, at dapat si Bubukil a pamilya nagpositibo da iti COVID. Apa, saan daan na bakunaan aya? Haman, ngam sipod na bakunaan dan. Nagsublidan iti normal at tara iti biyagda. Tatang, nagado tinagudo nga kabaranggayan. Nagado tinagpositibo iti COVID. Na? Ay, niya nga rotirami din tayo. Ay, ano na, matotal hard lockdown tayo. Awanan. Ay, salbag. Kaslawan mama ay ti bakuna. Ta nagbalindamot ngaminin asul peng amin. Kasanubot nga may. Ngaputan na bakunaan dan, nagsublidan iti normal abiyag na. Anya nga yan. Ay, nagyamalak. Tagainap lagayan. Kunak no punpud nun. Ditan kagayem tinaggibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot ka na kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya't ipanagan mo kin ko na. Tigre, padre. Nay, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Magan tinarungsot nga ayot kay ta. Mabalin, padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Doming, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontrabida, ken observer. Di yung arot diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot ka na kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Ang kagayam, sagutan da kayo iti sabali manen na parang iti pan nakigasang gasap ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Adto iti istoryangin kam pinalwan. Sina no sina. Dito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Awan Rosa, kaslan nagsubli tayo iti zero. Apay? Kabasbasak ti update may panggap iti COVID-19 virus. Gapo tayo maruti kaso iti pagilyan, ado tinay pasidong iti ECQ, JCQ, kaskada MECQ. Kasano nga rodan? Ang dapay syudad na pasidong manan iti JCQ. Ket may katlo a bulan na nakastida. Kasano pa'y tibiyag itan, dagiti umili.
Nang runan awan panggadanda. Mapalubusan damot kit dia sumra kiti trabaho da. Ang siyempre, at dalat na kiti restrictions. Di mo tayo isik ti kaingatan na pamilin. Oy, stay at home. Malimitaran na iti aglukat a pagtagilakwan. Malimitaran ti rumwar. Kahit na iti langan mapan gumatang iti makan kan agas. Kanda dumapa iti mapalubusan. Awanan mo kasta. Saan lang iti Pilipinas ti kastaw eh. Ang damot na iti dadakkel anas tiyaw na di pa yun nakakontrol iti nasawa pandemya. Saanan sa makontrol? Sigun nga ro diti may sa mabigbigbiga tao diti lubong. Saan tay kano naisaganaan na iti akit at gubat. Anya? Gubat kontra iti sakit. Ngamin, kadwa na nasyon kat nagsagana da. Uno pinunduan da na iti panggubat aramid. Kuno da iti tao, kumakit imuna kan impangro na pinunduan da ti para iti salon at uno sakit. Wanmat nga agpaiso. Ado da iti nang pundo iti dagkalagatan para iti modernization. Para iti armada. Hindi sa pangsalon at. Tasikon ken ko na. Sana gubat di pakaibusan ti tao no di ket gapo iti sakit. Pasensya kayo, nanang. Maawatan da kuma. Nabambanugak manipod ijay talon. Kalpasan na. Siyak pa lang tagluto. Ano sa anak ko? Asawam nga raw. Saan ko anam namaan arumwarte pod no nga ugali na. Nuray siya. Saan ko amaw akasta? No kastoy lang. Agsina kami lang. Anya? Wen nanang. Uray agidali manaklakuma iti balay. Aginaw kadag iti lunglungan ngem. Pagsangputak payla ang dagita nga aramid. Ay. Agsarita kayo ada saya at anak ko. Maumakon. Agasam data. Trabaho mo't amin Mangano at damo sakit na. Awan mo't ibagbagana, nanang. Iso nga amuklatan. Kinasadot dayjay. Nay, si kamat ti maranaak diti istor ni Banay ang baon. Wen bayaw duming. Sabon mo ita paglaba ta ginatang baon. Wen bayaw. Aglabaak man. Anya, sikat ti aglaba. Kapilitan abayaw. Kasanumot ngami. Nakasadsadot ti asawa. Ha? Malasak anak asawa. Siyak matlaamin aglaba. Agluto. Aginaw kun agidalimanak ijibalay. Pagsangputak dagita nga aramid. Anyat ara-arami doon ti asawa mo nga eh. Ngay, agul-uldag amasang putak. Anyan. Amangan mo't no da sakit na, bayaw. Wen, adda bayaw. Adda sakit na iti bato. Amat lagaya. Pero baga mamatam na ita. Paagasa na. Awan agas na dayjay asakit bayaw. Ngamin, sakit abatugan. Yun lang. Dahil tamot tinasauna kanyak. Bakit? Unay day tamot ngay. Walang nga raw. Sige dong. Panawan ka pa ito manlati wakadananang. Ang wala. Amangan na dumawas ka medyo po niraraya. Sige. Sumangputak mutla ang inton aldaw. Ganyan. Kuna ka nasaya at awan ni Rosa kat makasurat ak. Makaununa mo't nga magibas ang tisaya.
Ay, mapala talaga. Saan ka malabanan ti umayat tuglip? Anya di kino na maparikot mo kasinsin mimay. Kwa, ti man manugang ko. Ni oneng. Uwan kasinsin. Parikot ti ka anakam. Apay aya. Anyat parikot na. Remuarti talaga nga ugali nan. Anya nga ugali. Kinasad daw. Anya. Sambo siguro kasday. Nagagamo idi nabiit dabay. Agam nagbiit a nagpalaw. Apay ngay. Wano adamat sakit na. Sakit iti bato kasinsin. Ay kat. Ay susi pa doktor yo Ay awan doktor ti kasday a sakit. Anya. Sakit a batugan ti bagbaga kasinsin supay. Apay oneng. Adaya sakit mo. Awan, ante. Asus papan kag pa-check up Unto, ante. Masadutak nga gargaraw. Aya. Sadot sak. Di nagpaiso da ito. Anda ka di masapol yung kinanang, ante. Awan. Ngam kayat kala ko maakasarita. May papanitian niya, ante. Adang amin na amwak. Kayat ko asika. Ti pang kumpirma Anya dayta, ante. Saan mo kano tultulungan nila kay mo kada iti trabaho diti balayaw? Isun sa kano amin. Ti agar aramid. Uno mga aramid kada iti trabaho. Nasa uda gayam kada kayo dayta. Apay, anya ka di talaga ti parikoot. Awan, ante. Kanayon lang amadmad itirik na. Ay kat agpa-doktor ka kamin Uwan, ante. Mapanak to. Ay kita ta mga numao matay asawam kat agsina kayaw. Isina na ka dayay. Anya? Isinanak nambaw. Kuwan. Agpa-doktor ka. Awan maaramidak no kasta ti kayat na, ante. Na. Anya? Saan ko nga ipapilit ti bagay no di na kun kayat? Na. Kasta tinako na nakanyak lakay. Anya nga taaya ti parikot na. Madmadi ka nung aruda ka na yun ti bagbagina. Agpa-doktor ko Sapay no agsaon ni ambong. Isina na lang yung ti asawa na. Dayta nga road. Gabawan mo't maaramidak no din akong kayat. Ante, kunamot ni unneng. Ay, no adda madi amarikrik na. Ibaga na iti asawa na Tabamat nagpakita iti doktor, winog pa doktor. Mapanto ka nulatan. Ay, anya lakit ti biyagin na ya. Agdudu mati parikot. Ang mga no may tukit di agreklamo ni ambong Na, tanya ko mati reklamo na. Ay, di reklamo na. Ti mapaspasa makadakwada. Ang mga no may naibaga kada kayo ng agsinadan. Ti kayat ko asawa. Ay, kalanggungan. Pagsasawag to, may lakit di. Andi Adaya karba nga ka magsina kadakwada. Anya ti ambom. No isina nang agpaiso ti kuna na asadot nga asawa na. Nuko naman, tamad maditirik na. Ipadoktor da Ang mga nuwad damat na yun di asawa na. Ganun lang yun. Si kamot ti madanon ko, akadwa ni Doming dito opisina, ambaong. Adda ka no yung na problema, Chairman. Dayta ti Pudno, Uncle Chairman. Anya ti parikod mo aya.
Ni bakit mo ako na masadawt? Amo yu dayta, Uncle Chairman. Uray ta parikot mo ni bakit mo ya. Ringringat mo inaram. Isupay Kasta una ya pakpakaasim idi asong batan na kan. Nga aklunin na kan. Kasanumot, Uncle Chairman. Rimuaran ti husto nga ugali na. Sobra asadot na. Sigurado ka sa daut. Wan, Uncle. Pulos mutan nga awan amo ng aramidan na jibalay. Panawak ang nakauldag. Sang putak to pala ang nakauldag. Awan na luto. Awan makan. Di pa'y nakadalos. Ay amangan wadamot sakit na ambo. Awan mo ti bagbaga na, Uncle. Kita ama, ambaw. Amangan no masakit ng pasaw. Awan bayaw duming. Agin sa sakit lang Tapno saan nga agtrabaho. Isa na umak mo ten. Anya. Uray daytan. Anya ka diti aramidak, Uncle Chairman. Nakaul-ulimag ti balay. Sa di nang matatiayan ni Uning. Uning! Ayan mo! Awan mo't dito'y kwarto. Pimanaw nga ta ni Uning. Apay ajak na danon. Jabo nadnadlaw. Awan pa'y naluto. Sa mabisina ka naggapo ijetalon. Ay kaadapay mo tayo na bati apaksew kun idna poy. Mangan kan Sa balin samot tenter aramidan ti asawak nanang. Ay apay, di kay nagsarita Saan ko ang makasarita na sayaat? Ngamin, kanayon ang makaturturog. Anya nga tano pilitem mapan agpa-check up anak ko. No adda madi amarikrik nana, di mapan kumalatan Kadwaam Dakayon Nagado nga ubrak ijetalon. Ala, siya tulatan ti mangkuyog kun ko Maumaak talaga nanang. Iso nga ibagak nga agsina kamilangan. Anya? Nanang. Saan ko na maanusan ti kastoy nga aramidan na? Pulos adinak matulungan. Uray agluto la kumamat ti sang putak. Kun nakainaw matan kadagiti nanganan may. Manak ko pa-check up mo pa nga umuna taamangan no adda sakit na. Saanan? No talaga nga adda marikrik na. Isukuman ti mangibaga. Awan lang nga rodon maitultulong mo dito'y balay nga uray agluto la kuma. Agbalog ka pa'y matlaang Uning. Madmadi nga rod tirik na. Madmadi tirik nam ako nam. Ngam, sa di no tinaggapwam. Awan pa'y naluto anasang putak. Kita man tiwara. Ambong. Awan pa'y matamom nga aramidon. Nukas to'y matlaang. Agsina talangan. Anya? Nalawag tinagnag mo. Agsinatan. Anyat sangitam. Isublikan ka dagiti naganakin ka. Kas nagayam ti panagayat mo kanya. No idi, wen. Ay ayatan ka. Ngem, gapot mapaspasama kita. Nga awan matlagayam serbiti panagasawa ta. Kasla nga awan matlang asawak. Agsina talangan. Saan kagayam anapod no iti kunam ngay ayatan dat. Inasawa naggayam tat nagbalin na tagabam. Nagadulaki din asaw. Alangan mo't apal palamutan kalatan. Nagsakitan di ba nagsasaam? Saan ko kayong pagharap? Awanan ti ado adrama. Irubbat mo dagiti kaos mo.
ta itulod kan. Anya? Saan na masapol? Ikarigatag tagawid na may sak! Anya, pinapanaw mo ni Unay. Uwan nanang. Kunak nga itulod ko balay da. Kuna na asaanan. Di binayaklatan. Ay, nagloko ka na nakaw. Anya laangan nga iti kuna, dagiti kakabsat na, ken naganakin ko na. Awan mabalin ko nanang. Basta siyak. Sina. Saan ko nga amaw no anya ti kuna kita. Ay, siyak ti babaen kada abalayan iti naramid mo anak ko. Saan mo ko maapalubusan Nagsarita kayo kumaan na sayaat. Ken kunak nga din ken ka, pa doktor mo kumapay nga umuna. Saanan? Adaya agas ti sadot. Ambaw! Kas nakon. Awan met lang serbina nga ada asawak. Iso anasay-saya at langan nga agsina kami. Insan, Rosa. Hangit na pasama ko. Damot ng tampong mo insan uneng. Agawid ako ni Jayan, may manang Rosa. Ngam, pang-asim ko agkakapsuta. Ket agpalabas ako mapay itirabi dito. Hangit na pasama ka dagay kan ambong. Agsina kami kanon manang. Anya? Saan na kun akayat ta sa dutak ka no? Ngam naamu na lakumano apay akas tuya. Apay, adda sakit mo? Adda. Ibagakang ka manang Rosa. Ngam si kalaang ti pangibaga. Uray ibagamton kan ambong. Inton awana kun dito'y nagbugsutan. Nagsalbagan nga ambong. Impalubos na kasta ti mapasama. Tidakas na tatang. Aginaw gayam ni uneng. Sos, naspakain. Uray kasinsin ko ni ambong saan ko nga ayunan tinaramid na. Payabak manday nga ambong ta pagsasawa. Ang mga numatapis ko pa iti agasawa. Aday baga ni uneng kanyak. Nakita na kano ti mading ugali ni ambong. So ano sina? Sina kano uray kat addan anak na. Anya. Andinan to kanon ipakpakita ti anak daken ambong. Ibaga na pa yan anatay kanon ti amana. Sus, daytan ti bagbagakit. No kayat na kano ti adda kabalay na. Kan mayat apatagabukan ko na. Mangalay ti katulong na. Saan kat nga asawa. Saan ko nga amo akasta, Uncle Chairman? Siya ko mo kasta kilman. Langgong kagudi Apay nangasawa kaya tapno ada tagabam. Uncle, kuyugan dak ko amang surot ka ni Uneng. Loko. Sikat nagar-aramid iti parikot mo. Isu asikamot lang di mang sulbar asiksika. Oray siya. Saan ko na kaya timapan? Amang sarangan na kiti badang. Ay! Naimbag ano badang? Sangkit awasay, window shut kan. Saan ko akayat ang mapukaw, dauning kan ti anak mi, Uncle Chairman. Ay! Saan ka man na? Kasta, naglatiro pa magrunga. Pangasimot ka na, Uncle Chairman, kun bayaw dumay. Kasi tinakonak, mabuti nga kambang. Sika timapan. Mapan kagkid daw ti pamakawan yung name. No, kaya't nakapayalo ko. Panagkunak, saan na kan akayat insan ambong. Kunana, sumapul ka kanulangan iti katulong tapno adabagan wano tagabong. Anya? Nagturid ka anang ibaga iti sina no sina.
Ita, kung derungab ka, papispisang kan dupay katiagasaw, mangibabain ka. Tangay sikat na yung bagay ti Sina Lucina. Takdramaon. Anya nga raw. Ganabom ah. Nagturod ka nga minan. Agasong na Sina Lucina. Bayaw Duming. Bayo ambang. Si Kamay. Sus, oray niya tibagbagam. Saan ka amakuyog ang mga ayaw ka ni online? Anya? Kasano nga amom, anagapa kami, bayaw. Kwa. Awan. Ditan kagayem tinagdibusan di sabali manen na parang itipan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot ka na kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya tipanagan mo kin ko na. Tigre, padre. Nay, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Agan tinarungsot nga ayot tayo ta. Mabalin, padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Doming, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontrabida, ken observer. Di yung diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagaynep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot ka na kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Kat kita, iti sabali manen na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Agtoy distoryangin Kampinalwan. Balawan no ragsa. Dito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Dom, agsursurat ka, anong amaturog ka? Ha? Dumdumugan ta keyboard ti computer mo. Kung saan mo't ngagkut-kuti dagiti ramay mo. Ang nakapundo mo ti may nga imam di mouse mo. Ba? Agpampanono ta kiti suratan. Palusot ka pa'y laeng mat. Nya. Sinirip ko tarupa, ngum nakakidam ka. Ako kunak man mabayag kay Jayan Danana. Ko ba? Ngam umayak agpalas tagudong kami. Saan kang hagdanag? Ta sumangputak ngol daw. Sa angak mo tan ti rice cooker, ta masidan tulaan ti ilutok mo sumangputa. Una. Nawaya ka nga agsurat. Ayaw gayon. Anya ti kayat mo agatangag amasida, ha? Gumatang ka man iti chicken feet, mayadubo. Tayo lang. Wala na. Natang man, no, dapat madanon mo presko ano tayo. Sige. Gumatang ka man pa iti sa bagayam. Tanay, naibusan tayo, ginatang mo, ginaminsan. Alang nga rod, tagpalusak. Amangan numatagtakan ni nanang amang uray kanya.
pangalan ni Rosa. Agsuratak maten tapno adamal Pasko. Adaman ang awag ni Sir Philip iti drama production. Ang anya nga iti suratak. Awan sumrat ang idea iti ulok. Ayos. Na ito'y manti ko na ako. Gusto la oray. Awan sumrat nga idea kat dahito iti ulag. Iridap kam tabarang no anda may tagtagainap ko suratay. Men, keep on firing! Saan tayo nga palubos sa tayo tiyabakan na itikabusor? Sarin to kayo, Gab. Kumulab ka na yung bag. Di na pagkadadagan, tingin di Portugal. Sige, sarun-surin tayo na itikabusor. Ay, saan tayo sumuka? Kata-kata! Makiragat tayo! Kanalinisang tayo! One, Commander! Babae ka, ti Commander da. Rabiin nanang, ingkay maturugan. Sa anak ang makaturog. Sana sumi na iti panunot ko ni Tatang Mau. Kas kaila di pa ila naruwamot iti kinasultado na. Kunak ngamin nga gritiron ngam di namit kaya. Uray ni Doming mabalin na ko matag early retirement. Basta sigo ni ti damak kat aktibo dagiti rebel iti dadya kabambantayan. Wan ka nung arod nanang, sinakop dan sa kanupay ti may sa barangay. Naglukon dagita. No pa da programa ti agda mga administrasyon nga alukuyan dagitoy aribelde. Wano mangkon kontra iti turay tapno sumuko kan mga barwanan. Narigat ang mapasamak day tarusa. Adda pangulwenda amang supsuporta kadakwada. Ngam dakas nga rod, agkakadaraan tayo matlaang. Agpapada tayo a Pilipino, no pa'y nagduduma a puli, tinagtaudan tayo. Udno day ta. Ay, himbes nga kay-kaysa tayo kuma. Aging ga iti adda dagiti gamrod. Narigat. Narigat. Day ta pa nagkay-kaisa. Ay, makaturturog ako nanang. Maturog kayo matan. Talaga naturid dagiti rebelde. Pinkasla saan da ibusan iti bala. Huwag nga rod sa rin tao. Tinakaskas daaw. Babae pa isa ti daduma. Kan ti Commander da ko nama. Ungarod man. San laengen alalaki ti agrebelde kan aglemlemeng iti kabambantayan. Ay, adda pa yun babae. Dapat kiti dagiti agtutubo si Murot. Sa rin tao. Ungarod tingin tay. Kaduan nakanupay dagiti estudyante nga gad-adal iti universidad. Masapula sumuko kumara kita. Tadi madadala mamimpinsan ti biyagda. Nabilig ngamin dagiti pangulunda. Ay nga ron. Kan sabali a doktrina tinay pasagupsip kadakwada. Ay kasano nga ro ang tingin tay. San tayo kadipay apumanaw iti daytoy apasiti kabambantayan. Saan pa sa rin tao? Mas ka na mamimpinsan na makontrol tayo ti pursa na iti akabusor ti turay. Alakit kuwan Ay kasano ka pa o ti panagtalinaid tayo dito. Awan makaibaga. Adda na ito da misyon ka na tayo. Masapol na makontrol tayo ti pursa na iti rebelde. Nga da iti dayto akabambantayan. Kasano nga, Commander? Ano ti plano mita? Agtali na tayo pailang dito.
Nung maikan tayo iti gundaway. Rautan tayo dagiti soldado. Wano saan? Ambuson tayo ida. Nabidag dagiti armasda. No kasano kabilag ti armasda. Kastamat ka na tayo. Wan mo't di, Commander. Iso adi tayo rumukma kadakwada. Makaala tayo kuma iti hostage tayo kadakwada. Nang runa kadagiti opisyal da. Dayta ti may sakayat ko. Kat iso ti pagbalingin tayo a hostage tapno makapagdeman tayo kadakwada. Men, get ready. Ituloy tayo manan tiyag sawar iti kapambantayan iti posible nga umok lagi ti kabusor. Kanayon, anak kasagana kami, tingin te. Ngam nasken na pa si Dapunyo ti matayaw. Mabalin nga dalang lagi ti kabusor nga palpaliew. Awan pari ko, tingin te. Sige, get ready. Exact 700 hours. Agtig na tayo. Banat ka kadwa! Banat bagan tayo tayo nagiti kabusor! Kaban ka kadwa! Saan tayo apat kadagiti kabusor? Pagpuloy si Pala kayo lagi ti kabusor. Makita man na sino ti maibus ka na tayo! Sige, banat! Sige, sunsunan tayo na. Saan tayo nga palubos at tayo ti pasokunda? Magdala punta na kadwak. So dino tayo ni Sargento Kayabkab. Ay, Sargento! Sargento Kayabkab! Ay, sa dino katanda ito nakadandanunak. Wanan manggag ko aputok. San kumutin masurutan ti ayan dagiti kakadwak. San kumutin mabalintag pukaw. Tama nga lumangag dagiti kabusaw na. Saan ka magtag na iti nagtakdaran, soldado? Ingatom dagiti imam, soldado. Dakas na tuwin. Pasig ng armado dagiti ng lakog kanya. Agtungpal ka! No di mo kahit apabatakat na sabot-sabot yung ulog! Ang tubakan! Dita! Nakangaton dagiti saka kay imbak agraman paltok ka. Sige! Alaan, daras na! Katikulan tayo! Hindi pa pala tayo! Ha? At dan hostage tayo, Commander! Ay, salmag. Kasano dito yan, Teniente? Saan tayo mata na masapulan ni Sargento Kayabkab? Wan nga raw. Nung napatay da kung madagiti kabusor, nakita tayo kung matibangkay na. Dakkel na sungsong batak na ito kaniro sa asawa, Corporal Marquez. Dayta na. Kagura naklakid din, nagpapankan katugangak asupay. Teniente, Ibagadan taon, abinaybay ak. Tangamin, kagurgura nakti katugangak alalakay. kasta ka di. Sus, dakas dayta, Teniente. Masapul nga rod asapulan tayo ni Sargento Kayabkab. Uwain, Corporal. Uray anyat mapasamak. Saan tayo asardingan? Saan tayo apumanaw dito eh? Maging kayo saan tayo amasarakan ni Sargento Kayabkab. Si Bibiyag man, wano na tayo. Awan, nanang. Saan ko makontak ni Doming? Ang mga no daday di kabanbantayan kat awan signal ijay. Kasano nga rudan, abusta saan nga agsardeng ti panagtibtib payok. Diyak maawatan, itala makarik na akiti kastoy. Nanang, Ay, dan samot dakas ang napasamak ka nakwadaan. awan mo nga ta. Apay nga ron da kastoy latan ti panagtib payok.
Bunga lang siguro tinalaos a panagpampanunod yung kinitatang dayta. Ay, Saan abali? Awagak tumanan ni Duming na madamdama. Barang na makontak kon. Commander, anya ti aramiden tayo iti balod tayo alakay a soldado. Salome, anya ti panagkitam ken kuana. Commander, lumakayan. Dandan ni siguro agritero a soldado. Ngam, napunar pa'y lang. Agpada ta Salome. Ket, sayang no patayin tayo. Talaga akailala, Commander. Gusto ka? No, patayong mutlaang. Ibalatom la kanya kun, Commander. Anya, nagkunapatayak Salome. Ha? Anyat, kayat yung asawan, Commander. Kaya't ko ang makadan na. In short, agbalin nga asawa. Anya? Kasta ti pang mo, Commander. Uy, kaya't ko ti mangala iti pulikan ko na. Padatagayam iti panggat, Commander. Anya, kasta mo ti panggap mo. Talaga nga awan, tingin ti. Nalawa mo itong tinasawar tayo apasot ti kabakiran. Ngum awan ni Sarento kayabkab. Kun, dagiti rebuilding nga amasuna. Parikot ko nga ron, korporal. Sana mabalin nga agawid tayo. Walang subli tayo, ti detachment cam tayo. Di tayo yung kanto nga ni Sarento kayam kam. Masapul nga agsubli tayo, tingin ti. Kalpasan na. Baliwan tayo ti mang birokin ko na. Saan ko nga mo, no? Kasano ang naisina ka na tayo? Sorry, tingin ti. Pasaway na maminsan ti katugangan nyo. Naita nga ron kay. Ang awan mo't maramidak. Anya nga rod itan, tingin ti. Malamanan. Kapilitan, nagsubli tayo iti kampo tayo. Ngaminton bigat. Ituloy tayo ti mang birok ni tatang. Sargento kayab kam. Ala, Sargento Bustillo. Mangan ka iti adaw. Agpapigsa ka. Tama isabak ka iti ranget enton madamdama. Ranget. Wen. Paguy-uyen miti dilam. Anya, sino ti karangit ko kan anya arangit? Gabo! Gusto ti ko na ni Salome. Dua kami akagabaw. Ay dang, da kayo, kagabaw. Wen. Kat. Anya. Agkagkag ka. Agad-gad ka? Ay, susapo. Ngam? Sa bali, agabo. Nagmayat ko man ng dua kayo akagabaw. Sa bali, nagragsak ka mat. Anya. Anya. Agpira. Paltog, ikasa. Bala. Wen no nagsak. Jesus, ay nang, Maria Cosina. Magwantarak nga sa sakit at nga amasuna. awaden, sandan ang mabirukan ni tatang mo. Nawan nga rod nanang. Nagkari ni Dumeng adid agsar ng amang sapul kin ni tatang. Kasanon no pinatayon dagiti kapusor. Nanang. Uray pasaway ni tatang mo. Saan ko ba kaya takas talatan ti mapasabak ko na Saan mat nga taan, nanang? Kay kayat ko pa'y kumanda na kubed. Tada babati ada po na no makrimed. Ngamti kasta saanin ang makita graman bangkay na. Anya? Naragsak ka, Gustido?
Naggasat ka. Agasam day ta. Duha kami akaidam. Nakabsut ako na. Saan ako na makabail ken makapagbayag. Isungarod nga agpapigsa ka. Mangangkay ti daw. Agyaman ka kit di, duha kami ang makaidam. Saan kan nga agreklamo no kayat mo tagpaot pay? Naggasat ak ngagpaiso ngam. Kastaw na imute nakabsut ko. Saan kan nga agreklamo? Tano saan mo akabailan ako nam? Patayin da kalangan. Anya? Ay, palubusan dakla na makasubli ti kampo may. Nagkunakan ka? Ah, No isublida ka man, may sakan abangkay. anya? Kas itinakunak. Agpili ka langan. Bala, when no ragsak. Wan, karikata. Basta ko mapalubusan daklo matyan. Sige, mayatak amang palubos kan ka. No, masikuga ka. Anya? Kasta akmat, ngam aginggat sa anak pay amasikog. Agtari na id ka iti sidong mikin ni Commander. Anya? Sa anak sa matay tinagsang matag. Itinapalalo. Abando ga makigabu ka na kayo. Agyaman ka ba kitiya? Giyaman ka pa ikitiya. Anya? Gaputa, matay ka amapnek iti ragsak. Gusto ni Salome. Sika pailat kagasatan. Matay ka ngam agragsak ka pa nga mo na. Commander! Commander! Ito sa bitaw! Pasok na sa babaw! Anya? Commander, dakasan. Commander! Makiranget tayo. Wano aglibas tayo. Ibatid ako man dito. Ay, nagkuna ka ibati na ka. Aglibas tayo pa ilaan. Umaykan, gustilo. Saan da ka away-awayaan? Ibatid ako dito yan. Sa anak pa anak na ka nagragsak. Isong agpili ka. Bala, wano ragsak. Awanin kaya't ko kadagit na adwa. Salbag ka. Alakit din. Pumanaw tayo dito. Sakbay ang makaasideg dagiti kalaban. Dumeng! Isa lang anak ko ba? Hatang, sarento kayo gam. Sa dino tayo na. Sa dino na. Ay. Nagyaman na. Taga-inap na kaya. Kunak na pudno itayan. Ditan kagayem tinagdibusan ti sabali manen na parang itipan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagayna. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot ka na kayo, ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines.